dhaga'u nan argatu ani si keessan jira har'ayyuu namoota baay'ee irraa eegteetta boruu harka keetu hidhaa du'aa namarraa cira. Hallelujah. Kageessan ol kaasa harki Yesuus jedhame. Harki Yesuus. Kallama namarraa cira hidhaa ol kaasa. Harki Yesuus jedha dabalaati. Harki Yesuus. Dhukkubaa namarraa cira hidhaa ammayyuu. Fadhaa waaqayyoon itti dabalaati. Kanaaf afuura kana beeku afuura kana mirkaneeffateen waaqayyoon faarfannaa suutaadhaatiin dhaggeeffadha. Gaafa harka ol kaasaa jedhu diraaman hojjedhamiti. Harka ol kaasuu jechuun ani hin danda'u ati hin dandeessaa jechuudha waaqayyoon. Ameen ameen. Kan natti ulfaate kun siif salphaadhaa jechuu keessanii waan biraa eega biraan qabu. Harka ol kaasuu jechuun immoo mallattoo mo'ichaati. Galgala kana ammayyuu dhaloota harka isaanii ol kaafatan abbaa afaadha harka isaanii ol kaafatanii dergaan qaba. Hafuurri mo'ichaa harka keessanirra siniif hafuufamu. Mallattoo mo'ichaa fudhadhaa maqaa Yesuusiin. Yoo fudhadheeradhaa ol kaasaati. Kanaaf mee walii wajjiniin waaqayyoon faarfannaa itti dabalii jedhe namni waaqayyoo ganama waan dubbadhe tokko egaa tarii kan ganama dhufinaa dhaga'u isarra hin deebi'u kan biraan dubbadha garuu nagaan isiniif dhiyeessaa akkam nagaa keessanii harka Yesuus irra jiraachaa warra irra geessanii nutu nagaadha malee kan du'ellee dhabamu otuma karaa deemu kan balaa tasaan qabamu. Hamaa harka namaa kan diinni kaa'us nu oolchee guyyaa deemnee hojjetachaa halkanis nagaan nu bulchee kiyyoof gudeelcha rakkinaa harka isaan nu fuulduraa fonqolchee akka jiraannu akka nyaannu akka dhugnu akka uffannu haala nuuf tottolchee akka baanu akka gallu akka oollee bullu hamaa nu of kalchee hojii xonqolaaf kan muraa isa du'aaf nuu dhufe sana nurraa garagalchee diina mana keetii gadi dhaggeeffattunnee hojii xonqolaaf kan muraa isa du'aaf nuu dhufe sana harka duwwaa galchee diina mana keetii gadda dhaggeeffattunnee si fuulduraa fonqolchee mee sammuun keenyaatiin talu waanuma muraasa haa gangalchu sabni irra galuun isaatti tala ilil jedhee haa qabuun godhataa galchu. Karaa Yesuus hin jiraanneef deebinee du'arraa isaan nuu badhaafameef karaan jireenyaa carraan dubbannus dubbachuu baannus qaba waaqayyo olmaanurraa amma yoon xiqqaata ililleen haa dhagaamu saba kanarraa. Kanaaf mee suutannee tuugaa dandeettii kootiin hin dhufne araara keetiin nan argame namni jettan waaqayyoota araara isaan na fide kan jedhu qofti na wajjiniin hafuuraan waaqayyoon faarfadhaa. Harka ol kaasaa gaafa jedhee ol kaasaa waan ani jedheef osoo hin taane gara waaqayyootti harki isin kaastanii mee qalbii afuratti deebineetu suutannee waaqayyoon faarfannaa. Meegaa namni hundumtuu qalbii isaa Yesuus irratti olaa fudhatu. Eenyuun akkas keessa yaaddadhuuti mee waan ani jedhe qofaaf osoo hin taane dhugumayyoo araarri waaqayyoo kun naa ta'eera namni dhuu yoo jaalalaaf fedha keessan ta'e lafuma jirtani mee ija foonii keessan kana walirra buufadhaati sinii baay'achuu araara waaqayyoo kana lakkaa sinii baay'achuu dhiifama waaqayyoo kana lakkaa arramee walii wajjiniin jennee faarfannaa walii wajjiniin. Itini humna koos nafinne araara keetinani argame maqaa koo si tokkeessa dhokse kanaafani galme du'aarraa dhaabame. Dandeettini humna koos nafinne araara keetinani argame. Kaposi tokkeessa dhokse kanaafani galme du'aarraa dhaabame. Dhageessan bal'isaati mee dandeettini humna koos nafinne araara keetinani argame. Maqaa koosi tokkeessa dhokse kanaafani galme du'aarraa dhaabame. Dinni koo barbaade naan arguun si keessan jira araaraani
marsite tamanako arkake tu sakala jira baruyu diniko barbade nanargu asike sanjira ararane marsite tamanako arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira arka sabal fatih ajar namundu arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira age chisa membo arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira sutara terkawali badadi dan ditini hundaku sunafine arara ketimani arigame makaku sitokre sadokse kanafani gelme duara abami dan ditini hundaku sunafine arara ketimani arigame makaku sitokre sadokse kanafani gelme duara abami boruyu diniko barbade nadargu asike sanjara ararani marsite tamanako arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira hannu kubas khane yumayu arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira ana gamu balna balame arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira mede bala thembayu balni fatati arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira mede kola pera gotta ko kolkasa di mena wajini dandetini hunnaku sunafine arara ketirani arkane makaku sitoke sadakse kanafani galme duara dabame galme dire maran dire nammi dandetini hunnaku sunafine arara ketirani arkane makaku sitoke sadakse kanafani galme duara dabame tiada tiada yume dandeti hunako sunafine arara ketinani arkane makaku sitoke sadakse kanafani galme duara dabame boruyu diniko barbade nalargu asike sanjara ararani marsite tamanako arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira arka yesus markichi arkake tu sakala jira arkake tu sakala arkake tu sakala jira arkake tu sakala jira sutana surati deviasi dandetini hunako sunafine arara ketinani arkane makaku sitoke sadakse kanafani galme duara dabame arkabali sati dandetini hunako sunafine arara ketinani arkane makaku sitoke sadakse
arrafame galme duarra nabame political mayre namiyes yanditile humna ko asnafne arara betilami argame magako situke sadakse kanafame galme duarra nabame doruna nargudiniko boruyo diniko barbade nabargu asike sandira ararani marsite tamanako arkake tu sakala sira arkake tu sakala sira arkake tu sakala yamna faka bundum tu adupatu arkake tu sakala sira kamani yalada tabesanayu arkake tu sakala sira arkake tu sakala sira arkake tu sakala sira mana tangkai miti makan kenya galme jiro nyarra jira amen inni achi jiru sindanda fumada rasanan ke garati galma amen or kafatu makan kolitina galma edi athi kolitina galma tu sakala sira arkake tu sakala sira jabali dagechi sedayu arkake tu sakala sira arkake tu sakala sira ara ara ni no bitte patubuko ara ara ni pinchite talubuko ara ara ni murina bdabalte ara ara ni arranage se abako namni satu dalambayo ara ara ni no bitte patubuko namni ara risite ara ara ni pinchite talubuko ara ara ni murina bdabalte ara ara ni arranage se abako umnamiti kadanya miti